Цхьа акха Ӏарбо, тӀаккха вир моьлкъа шен карахь болуш, Делан Элчанна тӀекхеттачу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьрсийн маттахь варан ю-кх иза, нохчаша вир моьлкъа олу цунах, боккха моьлкъа бу-кх иза. И шен карахь болуш тӀекхеттачу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху цу акха Ӏарбочуьнга: «Дела цхьаъ хӀунда ца во ахь, ша пайхамар бакъ хӀунда ца во ахь?» аьлча, цу акха Ӏарбочо элира боху: «Дела цхьаъ вуй хаахьара, хьо пайхамар бакъ вуй хаахьара, хьо пайхамар вуй хаахьара, ша-м дийр дара ахь аьлларг», аьлла. ТӀаккха хьо хьан карахь хилла болуш болу, тӀаккха вир моьлкъано ша Дела цхьаъ веш хилча, ша пайхамар бакъ веш хилча, ахь хӀунда ца во ша бакъ аьлла хаттар дира боху вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена хӀун хаьа, элира цу акха Ӏарбочо, хӀокху вир моьлкъано Дела цхьаъ вой, хьо бакъ вой аьлча, Элчано хаттар дира боху цуьнга, тӀе а вирзина: «ХӀай вир моьлкъа, ша мила ву дийцахьа хӀокхунна», аьлла. «Хьо хьанна Ӏибадат деш бу? Хьо хьанна лола деш бу? Мила ву хьан Дела?» аьлла хаттар дира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу вир моьлкъо адамийн маттахь вистхилла элира боху: «Ша Ӏибадат деш волу Дела, хӀара стигланаш кхоьллина, хӀара латтанаш кхоьллина, ша, гӀа буц, хӀара дерриге Ӏалам кхоьллина хилла волчу АллахӀ Далла Ӏибадат деш бу-кх ша», элира цу вир моьлкъано. «Я РасулаллахӀ, Дела цхьаъ веш бу хьуна ша, я РасулаллахӀ, хьо пайхамар бакъ веш бу хьуна ша», аьлла вистхилира боху иза. Оцу меттехь цу балхах цец а ваьлла, цу акха Ӏарбочо ийман диллира аьлла-кх. Хьайбанаш, акхарош, садолу хӀумаш, массо а хӀумано Дела цхьаъ веш хилча, пайхамар бакъ веш хилча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаламан къинхетам беш Дала ваийтина хилча, Дала мукъалахь вай доккху цунна тоьшалла, Дела цхьаъ варца а, элча бакъ варца а тоьшалла доккху вай Дала мукъалахь.